dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunia. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamarah. Akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara api. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Yang saya hormati Pak RT kita, Pak Jumiin, yang saya hormati para alim ulama cerdik pandai, para asatidzah, yang saya hormati para pekerja dakwah KMTV dan kru-krunya, yang saya hormati muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat, yang kecil maupun yang sudah bersunat. Mudah-mudahan kita semuanya sentiasa berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita bersyukur pada Allah malam ini kita bersama-sama di rumah Allah Subhanahu wa taala, Masjid Jabal Rahmah. Jabal Rahmah, Jabal maksudnya adalah bukit, rahmat adalah kasih sayang. Jabal Rahmah adalah suatu jabal, suatu bukit yang terletak di Arafah. Kata Nabi sallam, al-hajju Arafah, haji itu Arafah, dan ia jatuh pada 9 Zulhijjah. Dan setiap tahunnya semua umat Islam dari seluruh penjuru dunia berkumpul di Jabal Rahmah. Dan kita mohon pada Allah, mudah-mudahan semua jemaah yang hadir di sini, baik yang sudah pernah pergi ke sana ataupun belum pernah pergi ke sana, Allah Subhanahu wa taala rezekikan kita semua untuk boleh wukuf di Arafah 9 Zulhijjah pada tahun-tahun yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Beliau dan para sahabatnya yang berusaha untuk mengembangkan Islam, mendakwahkan kalimat Allah, mendakwahkan kepada umat Islam, mendakwahkan kepada seluruh manusia tentang Islam. Alhamdulillah, disebabkan perjuangan beliau dan para sahabatnya, hari ini kita kenal dengan Islam. Kalau bukan karena perjuangan beliau dan para sahabatnya, mungkin hari ini kita menyembah batu. Mungkin hari ini kita menyembah pokok-pokok atau pohon-pohon. Mungkin hari ini kita menyembah patung-patung yang kita buat dengan tangan kita sendiri atau kita beli. Tapi walhamdulillah, disebabkan perjuangan beliau dan para sahabatnya, hari ini kita kenal dengan zat yang telah menciptakan kita, yaitu Rabbul Alamin, Allah Subhanahu wa ta'ala.
Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita teruskan kajian kita dalam hikmah di balik kisah-kisah dalam Al-Quran. Seperti mana kita tahu dalam Al-Quran banyak sekali cerita-cerita atau kisah-kisah yang Allah sebutkan. Dan setiap kisah mempunyai hikmah dan pelajaran. Dan kisah yang disebutkan dalam Al-Quran tidaklah sepanjang sinetron. Tidaklah sepanjang drama-drama Korea. Dan tidak seindah drama-drama Melayu. Kisah-kisah dalam Al-Quran singkat, padat. Tapi Masya Allah penuh dengan pelajaran. Penuh dengan hikmah. Yang jika seorang Muslim mengambil pengajaran daripada kisah-kisah dalam Al-Quran, insya Allah dia akan selamat dunia dan selamat di akhirat. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kisah yang akan kita kongsikan, yang akan kita sharing adalah kisah tentang Nabi Yusuf wa ikhwatihi. Kisah Nabi Yusuf dan abang-abangnya. Kisah ini sudah biasa jemaah. Kisah ini sudah biasa kita dengar dan mungkin sudah kita baca bagi yang suka baca Al-Quran. Nabi Yusuf alaihissalam adalah Nabi Allah, salah satu Nabi Allah Subhanahu wa taala yang namanya kekal menjadi nama salah satu surah dalam Al-Quran. Betul? Ada dalam Al-Quran namanya surah Yusuf. Bukan semua Nabi yang Allah sebut, Allah ambil namanya menjadi nama salah satu surah. Nama satu surah dalam Al-Quran, tidak. Nabi Musa walaupun namanya disebut banyak dalam Al-Quran, tapi tidak ada surah Musa, betul? Nabi Isa alaihissalam, walaupun Isa ni banyak disebutkan juga dalam Al-Quran, tapi tak ada surah Isa. Nabi Yaqub, Nabi Ishaq, itu Nabi Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak ada surah Yaqub, surah Ishaq. Cubalah cari. Namun ada beberapa Nabi yang Allah jadikan namanya menjadi salah satu nama surah dalam Al-Quran. Di antaranya adalah Nabi Yusuf alaihi salam. Dan kisah Nabi Yusuf alaihi salam ini cukup menyayat hati, menyedihkan, terharu dan ada kegembiraan sedikit. Nabi Yusuf ni kisahnya dalam Al-Quran komplit dari kecil sampai dewasa. Dan itu Allah sebutkan di dalam satu surah Yusuf saja. Kalau Nabi Musa alaihissalam, Allah sebut ada dalam surah Al-Baqarah, ada dalam surah Al-A'raf, ada dalam surah Al-Qasas, ada dalam surah-surah yang lain. Tapi Nabi Yusuf tidak. Allah sebutkan di dalam satu surah. Dan kisahnya berepisod. Episod 1, episod 2, episod 3, episod 4 dan seterusnya. Tapi malam ini kita akan kongsikan suatu kisah Nabi Yusuf AS, episod 1, iaitu tentang dia dengan abang-abangnya. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kisah ini bermula daripada firman Allah Subhanahu wa taala, "Idz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada 'asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Pada suatu hari Nabi Yusuf ketika itu masih kecil, dia berkata kepada ayahnya, "Wahai ayahku, aku bermimpi melihat 11 bintang, 1 matahari, wal qamar, 1 bulan, ra'aituhum li sajidin. Aku melihat mereka semuanya sujud kepadaku." Jangan kita ingatkan kalau sujud, yang dimaksud sini sujud menyembah aku, bukan. Karena dalam Al-Quran terkadang disebut kata sujud bukan menyembah, maksudnya adalah ihtiram, hormat. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada malaikat, wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam. Dan ketika kami, yaitu Allah Subhanahu wa taala berfirman menyuruh para malaikat usjudu li Adam, sujud kepada Adam. Apa maksud sujud di sini? Hormat. Bukan sujud menyembah. Sebab dalam Islam Allah Subhanahu wa taala mengharamkan seseorang menyembah sesiapa pun kecuali hanya kepada
Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada engkau kami menyembah dan kepada engkau kami memohon pertolongan. Bahkan kalaulah seandainya seseorang boleh sujud selain kepada Allah, maka kata Nabi SAW, aku akan perintahkan seorang isteri untuk sujud kepada suaminya. Kepada siapa? Kepada suaminya, bukan suami orang, tapi kepada suaminya. Tapi hari ini jemaah, ada orang yang sujud kepada suami orang. Banyak tuh di YouTube. Kita lihat, sujud kepada suami orang, walaupun statusnya sebagai guru. Itu guru dia, itu ustaz dia, yang pernah kita ceritakan tentang ekstrim dalam beribadah. Ada orang yang mencium siapa? Kaki tuan guru dia, kaki ustaz dia, dan ustaznya pun happy pula dibuat seperti itu. La ilaha illallah. Happy kalau ada orang cium kakinya, bangga dia. Ini ustaz kalau kayak gini, kalau tak bertaubat sebelum mati, neraka tempatnya. Tak boleh. Kalaulah seorang itu boleh sujud selain daripada Allah, aku akan perintahkan isteri sujud pada suaminya. Tapi ternyata Nabi tak perintahkan. Menandakan apa? Memang kita tak boleh sujud kecuali kepada Allah. Jadi kalau disebutkan kata sujud dalam Al-Quran, bukan semestinya sujud menyembah, tapi ada kalanya maksudnya adalah ihtiram, penghormatan. Aku melihat 11 bintang, 1 matahari dan 1 bulan hormat kepadaku. Jadi Nabi Yaqub alaihissalam, Allah berikan mukjizat kepada beliau, boleh mentakwilkan mimpi. Bapa Nabi Yusuf adalah Nabi Yaqub. Yaqub ini adalah anak daripada anak siapa? Anak Nabi Ishaq. Nabi Ishaq anak Nabi Ibrahim. Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Masya Allah. Dia Nabi, ayah dia Nabi, atuk dia Nabi, moyang dia pun Nabi. Masya Allah, ya kan? Keturunan Nabi semua. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yusuf alaihissalam, dia bermimpi melihat 11 bintang. Namun apa kata ayahnya? Kamu tahu tak 11 itu siapa? 11 itu adalah saudara-saudara kamu. Karena Nabi Yusuf itu punya 11 saudara. Punya 11 saudara. Ini 10 tambah 1 lagi. 11. Nanti dibilang pula, ustaz tak pandai mengira. Ini bukan 11. 10 tambah 1 jadi 11. Dengan Nabi Yusuf jadi total 12. Nabi Yusuf itu dia hanya punya saudara kandung 1 orang, namanya Benyamin. 1 orang saja saudara kandung dia. Dan itu daripada 1 ibu, 1 ayah. Ayahnya Nabi Yaqub, ibunya nama Rahel. Adapun 10 orang ini itu 1 bapa tapi lain ibu. Maknanya apa tu? Saudara tiri. Tapi mereka rapat. Kenapa mereka rapat? Karena ketika Nabi Yusuf ibunya melahirkan anak adiknya yaitu Benyamin, maka ibunya meninggal. Akhirnya diurus oleh ibu tirinya. Adapun wasyamsa, matahari, adalah bapaknya Nabi Yaqub. Wal qamara, bulan, adalah ibunya. Maknanya ra'aitum lisajidin, suatu hari nanti engkau hai Yusuf akan dihormati oleh keluarga engkau semuanya, oleh ayah engkau, oleh mak engkau, oleh abang-abang kau, saudara engkau, semuanya akan hormat kepadamu. Nabi Yaqub pun berkata, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Hai anakku, jangan kau ceritakan mimpi ini kepada saudara-saudaramu. Sebab kalau mereka dengar mimpi ini, saya bimbang, saya takut
kata ayahnya kepada Nabi Yusuf alaihissalam, mereka akan mencelakakan kamu. Jemaah, sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh juga. Sepandai-pandai menyimpan rahasia, ternyata bocor juga. Terdengarlah oleh saudara-saudaranya, yang akhirnya saudaranya mulai timbul iri, dan betul kata ayahnya Nabi Yakub bahwa saudaranya ini berniat jahat untuk mencelakakan Nabi Yusuf alaihissalam. Jemaah, dari sini kita faham ada beberapa pengajaran di sini. Di antaranya jemaah, tidak semua benda, tidak semua perkara yang boleh kita kongsikan, yang boleh kita sharing kepada orang. Ada beberapa masalah yang kita boleh sharing kepada jemaah. Ada beberapa masalah yang kita boleh sharing kepada kerabat-kerabat kita. Ada beberapa masalah yang kita hanya boleh sharing dengan pasangan hidup kita saja. Ada beberapa masalah yang kita hanya boleh sharing kepada Rabbul Alamin, Allah saja. Jadi bukan semua masalah boleh kita sharing, apatah lagi sharing di social media. Dan inilah yang terjadi di zaman sekarang jemaah. Apa-apa masalah sharing di social media, apa-apa masalah sharing di Facebook, Instagram. Dia bergaduh dengan suaminya, sharing di Facebook. Suamiku sudah tidak cinta padaku lagi. Boy. Akhirnya apa? Ada mata-mata, ada orang-orang lain yang selalu tengok, yang selalu memperhatikan. Kapan kesempatannya? Kapan kesempatan untuk menjatuhkan si fulan? Ternyata mungkin ada orang-orang jahat yang berniat untuk merosakkan rumah tangga tersebut. Akhirnya mulailah dia menyapa, wahai fulana, apa yang terjadi dengan engkau? Adinda, cila. Akhirnya apa? Akhirnya mulailah si perempuan ini pun sharing dengan lelaki lain. Yang si lelaki itu pun mulai mengompor-ngompori, memanas-manasi. Akhirnya pecahlah rumah tangga. Terkadang pecahnya rumah tangga itu bukan kerana orang, bukan kerana pasangan kita yang tidak sesuai dengan kita, bukan. Pecahnya rumah tangga bukan kerana kita tak klop lagi, tak sesuai, tidak selari lagi dengan pasangan hidup kita, bukan. Terkadang disebabkan ada orang ketiga. Orang ketiga yang datang seakan-akan menjadi pahlawan dalam rumah tangga kita. Kadang-kadang yang merosak bukan orang jauh, yang merosak siapa? Kerabat sendiri. Kadang-kadang merosak rumah tangga kita siapa? Mak mertua sendiri. Mungkin kita menikah dengan seorang wanita. Di sini semuanya menikah dengan wanita kan? Ada yang menikah dengan laki? Tak ada kan? Alhamdulillah, Masya Allah. Menikah dengan seorang perempuan. Seorang wanita atau seorang perempuan ni? Sama ya? Menikah dengan seorang perempuan. Ternyata mak mertua kita tidak menyukai kita. Atau sebaliknya, bapa ibu kita tidak suka dengan calon kita. Ingin memutuskan, tidak boleh. Jadi dipanaskan dulu, dipanaskan. Akhirnya lama-lama jadi apa? Jadi pecah. Rumah tangga seperti itu jemaah. Rumah tangga kadang-kadang rosaknya sebab apa? Sebab ada orang ketiga, bukan orang jauh, kadang kerabat sendiri. Dan orang yang ingin mencelakakan kita terkadang adalah kerabat kita sendiri. Jadi tidak betul statement orang mengatakan kalau si fulan diterima oleh keluarganya menandakan fulan itu baik. Belum tentu. Kan hari ini ada yang viral ketika seseorang menghentam Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, ya kan? Alasannya apa? Abangnya tidak setuju dengan dakwahnya dan bapaknya juga tidak setuju dengan dakwahnya. Karena itu akhirnya apa? Dakwahnya tidak benar sebab
Sebab apa? Sebab bapaknya sendiri dan abangnya sendiri tidak bersetuju dengan Syekh Muhammad bin Abdul Wahab. Pernah dengar tak ni? Pernah dengar kan? Dan ini menjadi statement, menjadi alasan, menjadi hujah untuk menuduh dakwah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab tidak benar. Kalaulah seperti itu, habis kita jemaah. Nabi Muhammad pun juga ditentang oleh pamannya sendiri. Siapa dia? Abu Lahab. Nabi Ibrahim pun juga ditentang oleh ayahnya. Nabi Nuh juga ditentang oleh siapa? Oleh istrinya. Nabi Lut ditentang oleh siapa? Oleh istrinya. Kalau seperti itu, maka tak ada yang benar satu pun dakwah Nabi. Hampir semuanya banyak yang salah dakwah Nabi. Jadi jemaah, terkadang orang yang ingin mencelakakan kita bukan orang jauh. Kadang kerabat sendiri. Jadi bukan semua benda yang boleh kita sharing dengan orang lain. Ada beberapa yang boleh kita sharing, ada yang boleh kita rahasiakan. Akhirnya jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu berita ini sampai kepada saudara-saudaranya. Mulailah saudara-saudaranya ini berniat jahat untuk mencelakakan siapa? Nabi Yusuf alaihissalam. Dan ditambah lagi Nabi Yaqub ketika mendengar perkataan Nabi Yusuf yang kecil ini, mimpi Nabi Yusuf ini, dia rasa sayang Nabi Yaqub kepada Yusuf bertambah daripada sebelumnya. Sebelumnya memang sudah sayang, tapi yang ini bertambah rasa sayangnya kepada Nabi Yusuf. Dan ini terasa oleh siapa? Oleh saudara-saudaranya. Sehingga saudaranya mengatakan apa? Idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna abana la fi dhalalim mubin. Apa kata saudaranya ketika mereka berkumpul, abang-abangnya berkumpul? Yusuf dan saudaranya Benyamin lebih dicintai oleh bapa kita berbanding cintanya kepada kita. Ini siapa yang cakap ni? Abang-abangnya. Wa nahnu usbah. Sementara kita sendiri adalah orang yang kuat. Kita yang selalu tolong ayah kita. Apa-apa masalah ayah kita ni, kita yang tolong. Bukan Yusuf. Yusuf kecil lagi. Yusuf tak boleh tolong ayah, masih kecil. Semua apa masalah, problem, kita yang tolong ayah. Tapi kenapa rasa cinta dan sayang ayah bercondong kepada Yusuf dan saudaranya berbandingkan dengan kita? Inna abana lafi dhalalim mubin. Sesungguhnya bapa kita sudah dolal, sudah sesat, sudah keliru, sudah menyimpang yang jelas. Akhirnya ketika mereka bermusyawarat, kerana geramnya mereka, kerana dengkinya, hasadnya mereka, akhirnya apa? Ada salah seorang di antara mereka mengatakan, uqtulu Yusuf. Bunuhlah Yusuf. Bunuh Yusuf, awi tarahuhu ardan. Yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'di qauman salihin. Bunuh saja Yusuf, settle cerita. Engkau bunuh Yusuf atau campakkan Yusuf ke mana? Ke suatu tempat yang jauh sehingga bapa kita tak boleh jumpai Yusuf, tapi selepas tu kita jadi orang baik dan rapat dengan ayah. Jadi sebenarnya abang-abangnya ni jealous. Tahu jealous? Cemburu. Abang-abang ni jealous. Cemburu. Cemburu kepada Yusuf. Mereka ingin kasih sayang daripada ayahnya. Tapi ternyata kasih sayang ayah condong kepada Yusuf dan saudaranya. Terasa oleh mereka. Terasa oleh mereka. Tapi salah seorang mereka mengatakan, qala qailum minhum la taqtulu Yusuf. Wa alquhu fi ghayabatil jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Janganlah bunuh Yusuf. Tak payah bunuh Yusuf. Tapi campakkan dia di situ, ada satu perigi, ada satu sumur, masukkan dia ke dalam itu. Nanti akan ada orang musafir yang akan memungut dia dan dibawanya dia pergi, settle cerita. Akhirnya untuk membuat rencana ini, mereka pun
jumpa dengan bapaknya. Ya bapakku, wahai, qalu ya abana, wahai bapakku. Kenapa engkau tak izinkan kami bermain dengan Yusuf? Yusuf kan sudah besar, jangan dia berkepit dengan bapaknya, bagilah dia main dengan kita. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bih wa akhafu ay ya'kulahu adh-dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Begini, aku sedih kalau seandainya engkau bawa Yusuf pergi, dan aku takut kalau seandainya engkau pergi, nanti di padang pasir tersebut ada serigala makan Yusuf. Ketika itu engkau memang kuat, tapi engkau lalai ketika itu. Engkau sibuk dengan urusan engkau tinggalkan Yusuf, dan Yusuf dimakan serigala nantinya. Jadi sebenarnya Nabi Yakub sudah punya firasat. Punya firasat. Dia punya firasat kalau seandainya Nabi Yusuf dibiarkan pergi sama abang-abangnya, pasti akan celaka, pasti akan dilukai. Ternyata betul. Karena pandainya abang-abangnya merayu, akhirnya diizinkan juga. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u ay yaj'aluhu fi ghayabatil jubb. Akhirnya ketika Nabi Yusuf diizinkan oleh ayahnya, walaupun dalam keadaan berat hati, diizinkan oleh ayahnya, pergilah main dengan abang-abang kau. Kesempatanlah oleh abang-abangnya untuk apa? Campakkan dia ke dalam sumur tersebut. Tapi untuk supaya tidak kena marah, mereka pun bersandiwara. Apa sandiwaranya? Mereka ambil baju Nabi Yusuf, mereka campakkan Nabi Yusuf, mereka ambil bajunya, mereka koyakkan bajunya ini, dikasih darah palsu. Waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Mereka datang kepada ayahnya dengan membawa bajunya yang sudah dilumuri dengan darah palsu. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa 'inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'b wa ma anta bimu'minin lana walau kunna shadiqin. Wahai ayahku, kami tengah bermain, kami tengah main perlombaan, akhirnya kami tinggalkan Nabi Yusuf di samping barang-barang kami. Ketika kami sibuk main, ternyata serigala memakan Yusuf. Lihat ni darahnya. Sambil menangis. Tapi Nabi Yakub sedar. Nabi Yakub tahu kalau anak-anaknya ini menipu dia. Tapi karena dia tidak boleh buktikan, akhirnya dia serahkan. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Hanya tempat Allahnya, Allah lah tempat aku minta pertolongan atas perbuatan-perbuatanmu yang jahat ini. Jemaah dikasihi oleh Allah, itulah episod pertama. Habis satu episodnya. Jemaah, lihat. Pertama, tidak semua pengajaran yang pertama. Terkadang orang yang ingin mencelakakan kita siapa tadi? Bukan orang jauh, kadang kerabat kita sendiri. Kerabat yang membencikan kita. Kadang saudara kita sendiri. Itu yang saya selalu sebutkan kepada jemaah. Kalau seandainya kita melihat ada orang yang dimusuhi oleh saudaranya, itu bukan sesuatu yang aneh. Karena dari dulu, dari zaman Nabi-Nabi dulu juga banyak orang yang seperti ini. Maka jika jemaah dicintai oleh saudara-saudara jemaah, maka sungguh itu rezeki yang sangat besar dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan semua orang yang boleh dapat. Kalau jemaah punya saudara-saudara, punya abang, punya kakak, punya adik, semuanya caring kepada jemaah, itu rezeki yang sangat besar. Bersyukurlah pada Allah. Bersyukurlah pada Allah. Tapi jangan judge juga. Ketika ada seseorang yang dibenci oleh keluarganya, belum tentu yang dibenci itu yang salah. Kadang-kadang yang dibenci itu benar, yang membenci itu salah. Kerana apa? Kerana hasad dengki. Seperti mana yang pernah terjadi di zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf tak salah pun, tapi saudaranya yang benci. Saudaranya yang benci, yang tahu bahawa Yusuf suatu hari nanti akan menjadi besar.
akan menjadi orang yang terhormat, akan menjadi orang yang terpandang. Benci saudaranya ini sebab apa? Dengki. Orang kalau sudah dengki ini bahaya jemaah. Semua benda, semua perkara haram pun dia buat. Itulah sebabnya Nabi SAW katakan, iyyakumul hasad fa innal hasada ta'kulul hasanat, ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Jauhilah olehmu sifat dengki. Kerana sebab apa? Sebab dengki boleh memakan pahala kita seperti mana api memakan kayu bakar. Dengki ini sebenarnya ada pada setiap diri manusia. Betul tak? Bohonglah kalau ada orang katakan, saya ni tak pernah dengki, tak pernah berdengki dengan orang tipu. Biasanya dengki sama dengki ni orang yang selevel juga jemaah. Ustaz dengkinya dengan ustaz. Tengok tu ustaz tu baru lagi bawa no. Dah ramai pula jemaah. Dengki dia. Itu masalah jemaah. Ustaz dengan ustaz dengkinya. Penjual bubur dengan penjual bubur. Takkan penjual bubur dengki dengan menteri, tak akan nak pernah. Oi, senangnya menteri. Tak. Penjual bubur, penjual sate, dia akan dengki dengan penjual sate. Dia tengok sate dia tak laku, sate kawan tu laku. Pakai ubi apanya tu. Kan itu. Ternyata kadang-kadang tak laku sebab dia tak pandai masak. Ataupun pandai masak tapi pelayanan tak bagus. Kalaupun pelayanan bagus tapi harga melangit. Kan itu kan. Akhirnya kerana kesalahan dia, ditengok orang lain pandai berniaga, akhirnya dengki dengan orang tu. Hati-hati tu. Si fulan tu dia pakai obat tu. Berdengki dengan tukang sate dengan tukang sate. Penjual air dengan penjual air. Tak pernah penjual air dengki dengan ustaz. Takkan pernah. Yang ustaz dengki dengan ustaz ni siapa? Ustaz-ustaz juga. Ditambah lagi sebenarnya ustaz dengan ustaz dengki ni sebenarnya ustaznya aman-aman aja. Cuma ada orang ketiga, keempat yang panas-panaskan. Siapa yang panaskan biasanya ni? Ada. Jemaah. Bukan jemaah sini Masya Allah. Baik-baik insyaAllah. Ustaz. Tahu tak? Hari itu Ustaz Fulan bin Fulan, dia cakap seperti ini, seperti ini. Yang ustaznya pun tak tabayun, terus panas hati, dia balas juga. Balas, akhirnya ustaz dengan ustaz pecah. Kalau ustaz dengan ustaz pecah, jemaah dengan jemaah pecah. Kira-kira yang memecahkan ini siapa sebenarnya ni? Syaitan. Syaitan berwujud manusia. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Itu yang di ayat ni. Fayakidu laka kaida inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Wahai Yusuf, jangan sampai cerita ini bocor kepada saudara engkau. Kalau cerita ini bocor kepada saudara engkau, akhirnya apa? Engkau akan pecah. Yang pecahkan ini siapa? Syaitan. Jadi kalau ada jemaah yang kerjanya asyik mengadu domba para ustaz, syaitan tu. Ni tengok ni kamera ni. Cakap syaitan dia tu. Kalau ada kerjanya mengadu domba, baik itu secara lisan langsung ataupun melalui social media. Kan sekarang itu tu. Ucapan ustaznya betul tapi dipotong. Nanti disambung dengan ustaz lain. Akhirnya bergaduh jemaah. Ini yang tukang edit seperti ini syaitan ni. Syaitan berwujud manusia. Karena syaitan tu ada dua. Ada syaitan yang wujud manusia, ada syaitan yang tak nampak, iaitu bangsa jin. Mana yang lebih menakutkan, syaitan dari bangsa jin atau syaitan bangsa manusia? Syaitan bangsa manusia ni lebih jahat daripada syaitan bangsa jin. Syaitan bangsa jin ni baca ayat keluar, dia lari dia. Syaitan bangsa manusia baca ayat tak lari-lari, lagi dia ketuk kita. Bahaya jemaah. Syaitan bangsa manusia ni.
yang sangat menyedihkan kalau seandainya syaitan bangsa manusia ini pakai jubah pula. Ini yang takut dia. Dia pakai jubah berjanggut. Ternyata di kerjaannya berpura-pura sebagai ikhwan untuk memecah belahkan jemaah, memecah belahkan di antara ustaz. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kadang-kadang orang yang berusaha ingin mencelakakan kita adalah orang terdekat kita, dan itu berpunca daripada dengki. Yang kedua, hikmah yang kedua, kalau kita mendengar berita si fulan dimusuhi oleh orang lain, si fulan dimusuhi oleh saudaranya, oleh bapaknya, oleh abangnya, oleh adiknya, oleh kakaknya, jangan dengar sebelah pihak, kena tabayun. Orang kadang-kadang tabayun, tapi dengar dari sebelah pihak, itu bukan tabayun namanya. Tabayun itu dengar dari dua belah pihak. Dia katanya tabayun tapi pro juga kepada si fulan, padahal tak dengar lagi dari cakap si fulan. Jadi kalau ada orang ni, contoh si fulan ni dimusuhi oleh keluarganya, jangan dengar hanya dari ucapan keluarganya saja, coba dengar dari fulan itu sendiri, atau dengar dari yang lain juga. Karena saya selalu sebut jemaah, jangan berharap orang akan semuanya suka dengan kita. Saya bukan menakut-nakuti jemaah, tapi memang itulah realiti hidup. Yang ketiga jemaah, kasus ini terjadi pembunuhan, terjadinya pergaduhan antara Nabi Yusuf dengan abang-abangnya, terjadinya kederhakaan antara anak Nabi Yakub, abang-abang Nabi Yusuf dengan bapaknya Nabi Yakub. Ini berpunca kerana apa? Kerana beda kasih sayang. Pilih kasih. Itu yang dikatakan, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna. Yusuf dan saudaranya Bunyamin lebih dicintai oleh bapa kita berbandingkan cintanya kepada kita. Maknanya Nabi Yakub ada pilih kasih. Ustaz, itu kan Nabi, mana mungkin pilih kasih Ustaz? Nanti akan timbul soalan seperti itu. Itu kan Nabi, mana mungkin salah? Kira-kira Nabi pernah buat salah tak? Pernah. Tapi kan Nabi maksum. Jadi jemaah, maksud maksum adalah terpelihara. Ketika seseorang berbuat salah, maka ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu namanya maksum. Dan inilah yang didapati oleh para anbiya, para nabi. Kalau buat salah sikit saja, lalu ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Buat salah sedikit saja ditegur oleh Allah. Sama ada baik itu teguran kecil ataupun teguran besar. Selepas itu Nabi itu diampunkan dosanya yang lalu dan akan datang, dan Nabi itu cepat-cepat bertaubat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau jemaah buat banyak maksiat, lagi banyak maksiat lagi berjaya. Lagi banyak maksiat, lagi banyak curang kepada orang lain, lagi banyak menzalimi orang lain, tambah sehat. Itu bukan nikmat, tapi itu azab. Yang kita kenal dengan namanya istidraj. Tapi kalau kita buat sekali salah, lepas itu dapat teguran daripada Allah, itu tanda Allah sayangkan kita. Jangan marah pula pada Allah. Jangan berburuk sangka pula pada Allah. Aku dah rajin solat, aku rajin ibadah, berzikir, baca Quran, tiba-tiba hidupku selalu melarat. Boleh jadi kita buat salah, lepas tu Allah tegur. Tujuannya supaya kita kembali pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak ingin kita menjadi orang yang masuk dalam kategori istidraj. Dan para nabi seperti itu. Nabi Yakub pun ditegur oleh Allah. Apa tegurannya? Sayang sangat dengan Nabi Yusuf. Akhirnya Allah pisahkan Nabi Yakub dengan Nabi Yusuf.
Nabi Ibrahim kan pernah juga berlaku seperti itu. Ketika Nabi Ibrahim sangat sayang kepada istrinya dengan anaknya Ismail, Allah perintahkan apa? Hai Ibrahim, pergi engkau ke sana. Bawa isteri engkau, bawa anak engkau, tinggalkan di gurun pasir, di lembah yang tak ada satu pun pokok, satu pun tanaman, tumbuhan yang tumbuh di tempat tersebut. Ketika Nabi Ismail sudah mulai comel-comel, sudah mulai cantik, sudah mulai cute, apa bahasanya? Sudah mulai lucu-lucu. Diperintahkan oleh Allah apa? Sembelih Nabi Ismail. Karena Allah tak ingin ada seorang nabi yang buat kesalahan walaupun kecil. Tengok jemaah. Kesalahan bapa yang terlampau pilih kasih dengan anaknya, apa yang pertama? Terjadi pergaduhan antara anak. Jadi kalau seandainya ada kita punya anak dan anak kita ni bergaduh sesama mereka, siapa yang perlu bermuhasabah? Bapa dan ibu harus muhasabah, introspeksi diri. Kadang-kadang si dah azan ni. Azan dulu atau macam mana? Azan dulu. Ibadahnya seorang hamba kepada Allah tidak mengenal waktu dan tempat. Kapanpun, dimanapun, dia harus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harga diri seorang mukmin itu di sisi Allah lebih besar daripada kehormatan Ka'bah sendiri. Nah, nikmat seorang mukmin lebih besar daripada itu. Man amila li akhiratihi kafahullahu amra dunia. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunianya. Berjuang dengan harta untuk membela agama Allah Subhanahu wa taala hendaklah menjadi penopang terhadap dakwah ini. Bukan sebaliknya yang menghalangi dakwah ini, tapi jadilah keluarga muslim yang menopang dakwah Islam. Kenikmatan dunia ini lebih remeh dari sekedar sayap seekor nyamuk. Tidak patut bagi seorang yang beriman bersedih ketika tidak mendapatkan kenikmatan dunia. Nabi SAW katakan, la tahkiranna 'anil ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Jangan kamu pandang remeh suatu kebaikan walaupun sedikit. Apa sedikitnya? An talqa akhaka biwajhin taliq. Muka senyum kepada saudaramu. Dunia dan seisinya ini bagi Allah tak sama nilainya dengan sebelah sayap lalat. Barang siapa yang beramal untuk akhiratnya, Allah akan cukupkan baginya urusan dunianya. Sayati zamanun 'alan nasi as-sabiru fihim qalqabit al-jamarah. Akan ada satu masa di akhir zaman yang berpegang teguh dengan agamanya seperti orang yang sedang memegang bara api. Kalaulah baginda Nabi alaihissalatu wassalam yang diajar langsung oleh Allah, yang berikan dia ilmu langsung dengan wahyu, tetap tidak bisa diterima oleh semua orang. Innallaha la yarfa'ul ilma intiza'an yantazi'uhu min qulubil ibad, walakin yarfa'ul ilma biqabdil ulama. Bahkan sebagian besar orang pada waktu itu menolak Nabi alaihissalatu wassalam.
Tetapi Nabi SAW mengajarkan kita untuk tidak patah arang dan tidak pernah berhenti berdakwah. Allah tidak mengangkat ilmu dengan mencabutnya dari hati-hati manusia, tidak. Tetapi dengan mewafatkan para ulama. Mana yang lebih afdal, ahli ibadah atau ahlul ilmi? Dari semua sisi ahlul ilmi lebih afdal daripada ahli ibadah. Sampai tidak tinggal satu orang pun ulama. Ittakhadhan nasu ru'usan. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, episod 1 ni tentang Nabi Yusuf dan abang-abangnya sebenarnya cukup panjang dan itu pun belum habis. Tapi kerana mungkin jemaah selepas Isyak ni ada yang punya janji dengan orang lain atau punya program dengan yang lain, maka mungkin episod ini kita tangguhkan. InsyaAllah kita akan sambung pada episod berikutnya tentang masalah Nabi Yusuf dengan abang-abangnya. Sebenarnya masih banyak lagi, masih panjang lagi, dan kisah ni memang cukup menarik sebenarnya, dan hikmahnya masih banyak lagi. Tapi kerana kesempitan masa, mungkin kita cukupkan dulu sampai di sini. Okey. Kalau ada pertanyaan, saya bagi masa 2 atau 5 minit. Yang mau bertanya silakan. Tak ada? Dah faham semua? Alhamdulillah. Itu yang penting. Yang penting faham. 3 hari yang lalu kalau tak silap, atau 2 hari yang lalu lah, saya bagi kajian di Kampar. Untuk kalau saya tidak stopkan pertanyaan, mungkin sampai pukul 9, pukul 10 pun masih bertanya lagi. Orang kampau ni memang kuat bertanya. Sampai-sampai pertanyaan pun bukan biasa-biasa. Ekstrim pertanyaannya. Saya pun takut menjawabnya. Saya takut menjawabnya. Tapi kerana bertanya juga, saya jawab juga. Ada sebahagian yang terpaksa di-cut kerana ambil masa. Patutnya, apa kata orang, ustaz termasuk pendek ustaz. Kalau ustaz-ustaz lain lebih panjang daripada ini. Mungkin kawasan itu kawasan orang yang suka banyak bertanya. Kalau di sini kawasannya adalah orang yang sudah banyak faham daripada bertanyanya. Okey, cukuplah sampai di sini dulu jemaah. Kalau ada betul itu datang dari Allah, silap salah berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri, kepada Allah saya minta ampun. Dan kepada jemaah dan semua penonton, saya mohon maaf. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.